Dwi'n mynd i wneud treats bach neis nawr. Donuts ydyn nhw, o'r enw Churros, sydd yn wreiddiol o Sbaen, ond maen nhw hefyd yn cael eu bwyta yn Mexico. Maen nhw'n really hawdd i wneud. Rhowch 125 gram o fflwr plaen ar un faint o fflwr codi mewn powlen ac ychwanegwch bymryn bach o cinnamon. Toddwch 50 gram o fenyn hall dros fflam isel a'i ychwanegu at 350 ml o ddŵr berw. Ychwanegwch at y fflwr a'i gymysgu'n dda. Unwaith bod chi'n hapus bod dim lumps yn y fflwr, dych chi'n mynd i adael iddo fe orffwys am ryw 10 munud. Tra bod y cymysgedd yn oeri, cynheswch olew mewn sosban fawr. Olew blodyn yr haul dwi'n defnyddio, dim llawer o blas arno fe. Dyle 170 gradd Celsius fod yn berffaith i goginio'r churros. Dwi'n rhoi darn o fara yn yr olew gyntaf i wneud yn siŵr bod y tymheredd yn iawn. Unwaith mae'r bara'n euraidd, chi'n barod i goginio'r churros. Rhowch y cymysgedd mewn bag gyda nozzle siarp seren. Torrwch y churros gyda siswrn yn syth i mewn i'r olew. Ar gyfer y parti, dwi'n mynd i wneud rhai bach, yn hytrach na'r rhai hir traddodiadol. Coginiwch y churros tan eu bod nhw'n lliw euraidd hyfryd. Dyle 2 funud fod yn hen ddigon. Unwaith maen nhw gyd i coginio, mae'n amser gwneud y saws siocled sbeislyd. Rhowch 250 gram o siocled tywyll mewn sosban. 60% cocoa byddai'n defnyddio. Does dim angen defnyddio siocled rhy cryf na drud yn yr recipe yma. Ychwanegwch 120 ml o laeth ar un faint o hufen dwbl. 2 lwyed o fel, llwyed fach o cinnamon, powdr chili a sinsir. Twymwch dros wres isel i greu saws hyfryd. A'r cam olaf, rholiwch y churros mewn cymysgedd o siwgr a cinnamon a'i boddi yn y saws siocled. Fi'n really hapus â sut mae'r ein yn edrych. Fi'n meddwl bod nhw'n edrych yn anhygoel. Methu aros i flasu nhw.